Pamiarsa, pucak karya Ida Betara Turun Kabeh Pura Agung Besakih sampun kamargiang nemonin rahina purnama kedasa, tanggal 5 April. Selanturnyane karya nyejer salami 21 rahina, ngawit saking 5 kantos 26 April warsa 2023. Karya Ida Betara Turun Kabeh warsane mangkin pinaka pamargi karya kapertama risampun kamargiangnyane penataan fasilitas kawasan suci Pura Agung Besakih sane matetujon ngwetuang katreptian, karahayuan, kabersihan salami karya. Puncak karya kamargiang risampun upacara tawur tabuh genduh kalaksanayang nemonin rahina Tilem Kasanga tanggal 21 Maret saha melasti tanggal 3 April. Bendesa Desa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta maosang, edan puncak karya Ida Betara Turun Kabeh kamargiang nemonin rahina purnama kedasa puniki sampun kakawitin daweg galah 5 semeng sane kapuput olih Sasur Diri Sulinggih. Selanturnyane karya nyejer daweg tanggal 5 kantos 26 April warsa 2023. Dodonan dari pagi kami menggelar bakti upacara-upakara dari jam 5 pagi. Dari jam 5 pagi sudah tergelar tatanan upakara-upacara puncak karya Ida Betara Turun Kabeh. Dilanjutkan jam 9 Ida Sulinggih memuja, jam 9 serentak. Serentak Bale Gajah enam orang, Tapini dua orang, Nodia satu orang, 10 orang di Bale Gajah, di Ambal-Ambal satu orang. Malarapan Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 3 Tahun 2023 tentang tatanan baru bagi pemedek pengunjung saat memasuki dan berada di kawasan suci Pura Agung Besakih, umat kaptiang sida anutin uger-uger sane sampun katetepang salami pamargi karya Ida Betara Turun Kabeh. Tetujonnyane antuk ngwetuang karahayuan, katreptian, keselamatan miwah kebersihan ring sajeroning nyokong pamargi karya IBTK. Daging uger-uger inucap ngenenin indik galah pangubaktian pemedek, tatanan pemedek ritatkala ngranjing ring kawasan suci Pura Agung Besakih, sakadi patut makta kantong luu, transportasi bagi, wantah katujuang majeng sulinggih krama wreda, krama istri sane mobot utawi sane madue bayi, miwah krama difabel, saha kasiagayang genah parkir khusus motor, bus miwah roda empat. Pemedek nenten kadadosang ngutang luu ngawag, makta tas kresek saha produk tiosan sane malakar plastik sekali pakai. Ring sajeroning nyokong pamargi inucap, paiketan saking pengelola sampun nedunang panyatusan petugas ring lapangan antuk nglaksanayang panureksan. Juliana miwah Winata, Bali TV.